Pagputol nin tubig sa panikwason, pigaksyonan kan syudad. Surat nin protesta ipinadara sa MNWD. Ini matapos na makaabot sa kaaraman ni Alcalde Jan Bongat na pinutulan nin supply nin tubig kan MNWD ang bilog na barangay kan panikwason na nagresulta man in perwisyo sa mga konsumidor. Tulos man na nagpaapod din sa wrong press conference ang alkalde. Mismong sa diri ka mga kambarangay na spring, sinda palugod ang may imutan mo niyan na magtapdo man sa spring na ito. Sa ilimi po, inot na inot, bakong moral, that is immoral. Number 2, that is illegal. And number 3, it is inhumane. Bako po siyang makatao. May pangapudan man si Mayor Bongat asin ang mga opisyal kan syudad para sa presidente kan MNWD. Sa tulupong rason na ini, dapat lang kami po sincere man po siguro si Vice Mayor, tigagan niyo po na mag-resign si Mr. Tato Mendoza. Igwa naman in mga lakdang na pinagibo ang alkalde matapos man na magrani ang mga residentes kan Panikwason. Nagpahayag man kan sa iyang nasasabuot si Panikwason punong barangay Domingo Ramos, dapit man sa pagputol kan tubig sa Panikwason. Bako pong makatarungan ang pagputol dahil kadakol pong presidente ang apektado. Ang lokal na gobyerno kang Naga sa paagi man ni Alcalde Jan Bongat ang nagpadara naman in surat protesta sa maniamyento kan MNWD. Para sa Naga Ngunia News, Myra Revilla.